Hæ. Velkomin aftur, eða velkomin ef þú ert nýr, eða ný. Þið með endilega subscribe og likea og ég veit að elska að lesa yfir kommentin ykkar, mér finnst það alveg æðislegt og bara gera þetta einmitt þegar maður er svona, vinnu þetta einn. Það gerir mikið fyrir sálina að fá komment, sérstaklega þegar maður er svona einn allan daginn að vinna. En við erum hérna aftur á vinnustofunni minni. Þið verða afsakað ef þið heyrið einhver bílhljóð hérna fyrir utan. Ég er auðvitað inn í miðju iðnaðarhverfi. Þannig að það geta alveg við einhverju hurðarskjallar og svona, rennihurðir svona, þið vitið. Það eru pínu breytingar hjá mér á þessari stöð. Ég ætla að gefa út 2 vídeó núna, annað á íslensku sem er þetta vídeó og svo annað á ensku. Mér langar að prófa það, bara að geta stækkað síðuna og ég veit ekki hvort að hún breytist alfarið yfir á ensku eða hvort ég geri bæði. Það verður bara komið ljós hvernig að enska vídeóið mitt gengur, af því að ég var ekkert rosalega góð í ensku og er ekkert rosalega góð í ensku. Hélt náttúrulega í ensku grunnskóla og fór í 0 áfanga í ensku í framhaldsskóla og gekk ekkert rosalega vel þar, þannig að ég veit ekki, kemur ljós hvað gerist með það. En við skulum vinda okkur í klárið verkefni. Ég er með 2 klárið verkefni. Það er þessi peysa sem ég er búin að bölva svo mikið í sand og ösku, þessari elskulegu peysu, en hún er loksins tilbúin. Og ég er svo ánægð. Mér hefur lengi langað í gollu, segi ég, búið með grænu golluna, köflóttu Pepsi, golluna, og svo á ég hvíta brúðar sem ég var í brúðkaupi mínu, en ég náttúrulega er kannski ekki í henni svona dagsdaglega, að lita og eitthvað svona. En þessi er svona, verður svona allt múlíkt peysa, hún er svört, þannig að ef ég er litið inni, þá sést það kannski ekki ef ég sull eitthvað inni. Það er alltaf læg. Ermarnar urðu pínu langar í þvottinum. Af því ég gerði það lengra heldur en uppskriftin sagði. En það er alltaf læg, hún er líka alveg sæt þegar ég bryti upp á hana. Nú er ég alveg bara týnd í orðum af því að ég er búin að gera enska vídeóið sem ég eftir að horfa og kannski verður það ömurlegt og kannski gef ég ekkert út enskt vídeó. Það bara kemur alltaf ljós þegar ég er búin að horfa á það. Eða hvað ég gera aftur, ég veit það ekki. Því ég var pínu svona stíf og alltaf var mismennum mig. En þetta er eins og einhver ykkar vita, Novita Natura eftir, kann ekki að segja þetta, eftir þennan finnska höfund myndi ég halda, er úr Þingborgar plötulopa og móheyri frá Mal. Og hún er búin að vera rosalega lengi í vinnslu og ég er búin að fara í fílu við hana 1.000.000 sinnum og geyma hann upp á skáp og gleyma henni og kláraði gatnið 2 svar, ekki bara einu sinni, heldur 2 svar. Þannig að það er ýmislegt búið að ganga á við gerð þessarar peysu. Og mynstrið, uppskriftin. Oh my god, hún er sko öll saumuð saman, það er saumað upp með, þú prjóna ermina í svona, þeir sem er saumið, þeir er bara eins og snið á ermi. Og svo er þetta allt saumað saman,
svo frontpanill og bakið og allt saman og bara svona eins og að sníða, snið af peysu. Erminni prjónuð bara í, já, eins og ég sagði hann. Hérna er hérna fremst, svo upp, svo kemur herðarnar svona í svona, já, einhverju. Það mæli ekki með svo, bara því miður. En útkoman er alveg sæt. Ég held að ég nota hann alveg mikið. Keypti garnið í hana á minni fyrstu prjónagleði sem var 2004. Nei. 2003. Hvernig fór ég fyrst? Oh my god. Ég held að þessu 3 ár síðan. Já. Þá held ég að við logið í anskavídeónu mínu, já. Keypti hann 2003. Byrjaði á henni það haust, held ég í september bara. Já, kláraði held ég hálft bakstykki. Ég byrjaði á henni og rakti hana upp held ég 2 eða 3 svar. Af því að ég náði ekki bara mynstrið í þessari uppskrift er á finnsku, þannig að ég misskildi það einu sinni og svo gerði ég eitthvað vitlaust. Að rekja upp plötulopa móhair er ekki skemmtilegt. Og ég gerði held ég hálft bak og síðan bara nennti ég ekki meir og hún var geymd upp á hillu í alveg einhverja mánuði. Ég byrjaði svo aftur á henni, held ég bara vorið, bara eftir áramót. Þá kláraði ég bakið og svo held ég að við byrjaði á öðru frontpanelinu. Og svo kláraði ég móhairið. Kláraði móhairið. Sett hann aftur upp í skáp í fílu að ég kláraði móhairið, að ég hélt í minni einfeldni 2003 að ég þyrfti bara jafn mikið af garni og í brúðkaupsskóluna mína. Ég ætlaði reyndar uppálega að gera þá uppskrift aftur. Hún er þetta mjög sæt, finnst mér. Og klæðileg. En svo var ég bara, ég byrjaði á henni og mér fannst munstrið sem kemur upp kantinn, mér fannst það ekki lúkka nógu vel í svörtu. Þannig að ég byrjaði að rekja það upp og fann þá þessa uppskrift. Sem alltaf bara miklu stærri og víðari og eitthvað, þannig ég var ekki með nóg gagn. Svo fer ég aftur á prjónagleðina næsta árið eftir þá 24. Já, og kaupi þá meira móhair. Geggjað. Svo fer ég að prjóna aftur og þá klára ég plötulopan. Og ég nefndi ekki að borga sendingakostnað frá Þingborg, þannig ég ætlaði eitthvað að reyna að kaupa bara Ístex plötulopan í hærus eða sauðsvörtu eða hærusvart. En það var bara svo brjálæslega mikið litamunur þar að það gekk ekki. Ég keypti svo annan lit, hann virkaði heldur ekki líka frá Ístex. Þannig að ég endaði á að panta frá Þingborg sama lit. Og hann var bara, ég sé ekki skil á henni, ég er alltaf ekki búin að finna henni skil á henni þá. Þannig að, já, geggjað. Þannig ég á 2 plötur af plötulopa í sikvorum svarta litnum uppi. Af því ég geymi allt garnið mitt bara uppi, mitt persónulega og svo búðin niðri. Það er mjög lítið heima nema bara sem ég er að vinna í, eins og restina af þessara peysu er þá heima. Alltaf flott mál, byrja aftur og ég byrja á henni aftur, svo nenni ég ekki af því að ég get ekki verið að prjóna plötulopa með móheiði í kringum mig af því að hún slítur það allt í sundur.
Þannig hún var aftur geymt upp á skáp og svo náttúrulega bara núna, já, þangað til daginn í dag, eða þessu ári, þá byrja ég að prjóna aftur í janúar eða febrúar. Ætlaði svo að klára hana fyrir páska, þá klára ég aftur hespuna, þessa einu hespu sem ég keypti 24. Og fyrir aftur í fílu. En ég sendi reyndar á Mal hvort hún væri ennþá að lita, af því ég hefði ekkert séð neitt frá henni lengi. Hún er í einhverju veikindaleyfi, sagði hún. En hún átti hespu af þessum lit og mér sem er sama lotunúmer. Mér finnst það geggjað. Þannig ég bara, ég vil kaupa hana og ertu ekki á Akureyri, af því ég myndi að ég hefði séð það einhvers staðar sem hún er. Og ég gat bara farið heim til hennar á laugardaginn fyrir páska með 2 vinkonum mínum, af því ég var alltaf barnaafmæli, því við ætluðum að koma hingað aðeins að skoða. Fór svo þetta frábært að geta bara farið beint hingað og vattað upp meðan stelpurnar voru vinkonum mínum voru að skoða gatni niðri. Og svo bara kláraði hana 1, 4 og 10 bara held ég á annan í páskum, minnir mig, að ég bara ætlaði að klára hana. En ég átti líka bara eftir, þú veist, ég var búin að sauma, seinni erminn var alveg komin, held ég hingað, þannig ég þurfti bara að gera axla úrtökuna til að myndi þetta astanlega hennan hól upp á öxlinni og sauma þetta allt saman og svo náttúrulega líka vasana. Þannig að hún kláraðist og ég er svo ánægð með það. Ég er svo ánægð að vera búin með það, af því að ég held ég hefði bara aldrei verið með neitt verkefni sem ég hef verið svona rosalega pirruð við. En já, ef þið ætlaði að gera hana ekki, eða þú veist, ég ætlaði búin að vera eitthvað við að hún er leiðileg, en þú veist, þá væri ekkert mál að gera þessa uppskrift bara með laska, þú veist, venjulegum laska, eða allan þetta mynstur. Þetta er náttúrulega bara, ég veit ekki hvað þetta heitir, hvað heitir þetta eitthvað? Þú veist, þá eru á réttunni eru þá 2 sléttar, 1 brugðin, og röngunni eru 2 brugðnar, 1 slétt, þannig að kemur slétt lína, slétt lína og svo á milli eru 2 lykkjur sem eru, þú veist, brugðin og slétt lykkjur, heitir þetta eitthvað? Ég veit það ekki. Ég veit að það er perluprjón á milli lykkjana, eða milli sléttlínuna. Allavega, nóg þessa peysu, ég er búin að bladra hana í 10 mínútur. Svo erum við aðra. Eins og þið sáuð á Instagraminu mínu, þá byrjaði ég á Happy bara, einhvern tímann 17. mars eða eitthvað. Og ég kláraði hana. Og í þessa peysu, það fór alveg miklu minna gat en ég hélt. Ég vatt upp, ég notaði móherjur frá mér. 2 þræði saman. Og vattaði bara upp saman, þú veist, ég vattaði upp 4, þá í 2 stóra þærrhnykla. Og ég notaði ekki nema 1 og tæplega hálfan í alla þessa peysu í medium. Og ég veit ekki hvort litinni sjáist, ég veit ekki. Það er svona, ljósbrún með svona bleikum rákum. Það sést best í ermina því að hún varð svona röndótt, en það eru meiri yrjur á búknum. Þetta er 1 þráður af leirdúfulitnum og 1 þráður af beitilíng. Svo set ég alltaf, þetta er miðin aftan, bara svo ég veit hvað snýr fram og hvað snýr aftur. Þú veist, þær eru samt alveg eins aftan og framan. Ég ætla alveg bara að lagða hana svona, eða var það ekki?
Minnir það hafi ekki verið stuttar umferðir. En ég búin að gleyma það strax, ég man það ekki. Kannski voru, ég man það ekki. En bara allavega voru, þú veist, spottin og spyrjunir hérna og það var í bækinu. Og mér svo ljótt að sjá, stundu sérst það, mér svo ljótt að sjá það framan. En ég rosalega ánægð með henni. Ég lengdi ermina meira heldur en stóðu í skriftinni af því ég vil hafa þær svona stórar og puffy. Við þú geggjuð. Og svo ég loksins, ég sagði ykkur frá því í þættinu þar sem ég var að fara í uppskriftirnar að ég ætlaði að gera hérna úr lambaöllinni Baldursbrá. Ég búin að kaupa munsturlitin. Ég ætla að gera hérna lambaöll frá Urður og svo bara Ístex réttlubi. Af því mér langaði að hafa fjólublátt með. Ég hef alveg getað keypt plötulöpa frá Þingborg og haft hann bara tvöfaldan. En þetta var auðveldara fyrir mig núna. Mér hlakkar til, þetta svona peysa sem ég held að ég ætla að vera bara með hérna niður frá því ég að bíða eftir að pottarnir hitni og svona til að grípa í. Ég það bara muni sækja að prjóna til þess að geta byrjað á henni. Þeir eru allir heima eins og af því að ég þarf svo mikið, ég þarf kannski að gera bara vídeo gera vídeo skipulagningu á öllu prjóndótinu mínu af því að sumt hérna sumt heima, það eru töskur og pokar út allt og ég þarf bara persónulega að setja skipulag á það, að koma skipulagi á það og kannski ég bara duglegri við það ef ég að taka upp, ég veit ekki. Væri það eitthvað sem þið myndi vilja sjá, allt prjónað, auka hluti að drasli mitt og skipulagning á því. Þið megið láta mig vita. Já, svo ég líka að vinna í uppskrift. Kannski setja mynd hérna af viðkomandi peysu. Ég að reyna að klára hana, að klára að gera ég að gera aðra gula stærri bara til þess að sannreyna hérna reikningana mína. Og já, ég vona að hún komi bara út. Ég vona að ég geti senda hana í pröfuprjón fljótlega þannig að ef að þið hafið áhuga á pröfuprjóna þessa flík, barnaflík, þá megið endilega bara láta mig vita. Ég held að ég gef hana bæði út ofan frá og niður og neðan frá og upp. Þannig að þú getur valið hvora aðferðina þér finnst fallegri. Af því að ég sá, ég ekki með neitt, að ég sá hérna, ég heyrði í Lykkju, ég var að hlusta á Lykkjufallið. Loksins var ég byrjuð á því. Og þá var hún að segja, sem með Lykkjufallið, að henni finnist Lykkjurnar snúa vitlaust í munsturprjóninu. Þú sér það ekki þegar það er innleitt, þú sér það ekkert endilega hvernig Lykkjurnar snúa, ég sé allan ekki. En ef það er ein hvít, hérna hálfhvít, ef það væri ein hvít, ef hún væri alveg hvít báðum megin, þá væri hún eins og hjarta. En ef við gerum ofan frá niður, þá náttúrulega snýr hún, þú veist ekki svona eins og hjarta, þá snýr hún svona. Og ég hef aldrei pælt í þessu fyrir en ég heyri þetta og ég er sammála henni. Ég er sammála henni, mér finnst það skrítið einhvern veginn, en ég ætla samt að fyrir peysan prjónaði ég ofan frá niður og núna seinni ég að prófa frá niður og upp. Þannig ég ætla að gera bæði. En ég þarf ábyggilega alveg fullt af pröfuprjónum til þess að sannreyna báðar aðferðir. Já, þannig ef þið hefði áhuga á því, þá megið endilega láta mig vita hvort sem það hérna fyrir neðan eða inn á hérna bara búðar, uppfits Instagraminu mínu, ingamattart. Heiti ég þar, ég held þú finnir það líka undir uppfit. Held ég. Annars bara
er þetta þáttur dagsins. Kemur í ljós hvort að næst verði bara á ensku eða bæði. Hvort það komi 1 þáttur eða 2. Svo líka, myndi þið hætta að horfa ef ég myndi skipta alfarið yfir á ensku? Það var líka gaman að vita það. Eða hvort það myndi bara ekki skipta ykkur neinu máli. Ég veit það ekki. En já, bara takk í dag. Og ég vona að prjónastundirnar ykkar verði margar og geðveikt kósí. Bye!